Ginpasalig sang Bureau of Jail Management and Penology kung BJMP nga wala sang special treatment nga ihatag kaya na Senador Bong Revilla samtang yara ini sa presuhan. Kahapon sang gindala si Revilla sa Quezon City Jail Male Dormitory sa Payatas, Quezon City. Ginpreso man sa mga pasilidad sanday Bryce Erickson Diaz Hernandez, JP De Leon Mendoza, RJ Salvador Dumasig kag Juanito Coronel Mendoza. Nagatubang sila sa kaso nga malversation of public funds through falsification of public documents kung sa diin hindi sila mahimo makapiyansa. Sunod kay Jail Superintendent Jerex Bustenera, ang spokesperson sang BJMP, ibutang si Revilla sa pasilidad kung sa diin makaigo ang pulo katawo. Mayara sang kasilyas kag palaliguan sa mga jail facility apang tagadughan lamang ang kataason sang dividers. Antes pa upton sa iban nga persons deprived of liberty, ipaitalo man ay si Revilla sa medical quarantine nga magalawig sang isa ka semana. Kangay sa iban nga PDLs, magabaton man ang anay senador sang allowance nga 100 pesos nga magakover na sa niya pagkaon sa bilog nga adlaw. Suno pa sa BJMP, polisa nila nga wala sang VIP treatment, kag pananglitan mapapatudaan nga may special treatment, kasuhan kag marabat ang mga involved. Naibaluan nga temporaryo lang nga ibutang si Revilla sa among nga male dormitory samtang nga ginahulatang desisyon sang Sandigan Bayan sa iapilar nga isilo sa Philippine National Police Custodial Facility sa Camp Crame. Kung ano ang budget ng pagkain natin sa ordinaryong bilanggo, yung din ang ihahain sa kanila. Ang room nyo po ay 47 square meters. Meron ho itong laman na 5 double deck na bunks. Good for 10. May sarili silang banyo at shower area na hanggang dito sa dibdib ang taas para makikita ng safety natin pa na dito kahit nasa banyo. Lavatory, and other than that, may mga services sila sa cell blocks nila o sa floor. Pwede sila maglaba doon, pwede sila mag-entertain ng lawyer's visit doon. May classrooms ito, training rooms, may hospital ito sa loob na maliit. Infirmary, may medical doctor tayo and nurses. So, kaya naman tugunan ng mga pangangailangan nilang pangkalusugan. Wala ko tayong aircon na selda dito, ventilador ho, 2 ventilador sa isang selda, pang 10. Nabarihan si Jail Superintendent Jerex Bustenera, ang spokesperson sa Bureau of Jail Management and Penology. Sunod naman kay Criminal Investigation and Detection Group kung CIDG Acting Chief Police Major General Robert Alexander Morico II. Yara sa mga kondisyon ng senador, kag wala man sa dapat nga kabalakan bangod. Action star man ini. Just like any other prisoner or detention prisoner, he was treated the same. Alam naman po ni Senator Bong na we have observed the police operational procedure when it comes to dealing with Senator Bong, sir, is alam mo naman action star si sir, kaya very fit po siya kagaya ni SILG. Nabalian si CIDG Acting Chief Police Major General Robert Alexander Morico.